Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah khatvei hong muak kik leuleu ngei le maw. Awle, tuni in ah hih i video tawh i gensuk dingin ah bang thu gen ding hiam cih leh, leitung thuthang hi ding a, tuate sungah India gamvai gen ding hang a, tua ciangin ah Israel gamvai gen ding hang a, tua zom ah Jordan kimnai thupiangte gen ding hang a, tua ciangin ah US le hih a galte uh ci mai ni maw, Iran te i gamvai gen ding hang a, tua ciangin ah Iran te in ah Iraq gam kap hi cihte gen ding hang a, tua ciangin ah Houthi te in ah tembaw kap hi cihte gen ding hang a, tua ciangin ah US in ah Iran te pen kap pen khawl sawm lo in ah, a nasia zaw in ah kipat sawm hi cihte a banban in ah genna nei suk ding hi hang. Awle, KT channel subscribe a na mek nai lo kha na hih khak zenzen leh subscribe na na meksak inla, share le comment pen nang i kizawh dandan ci ni maw le. Le, i thu ah lut suk pah mai ni in ah, i thu i patna dingin ah India gamvai tawh pan suk pak ni maw. I theihsa mah bangin ah India pen democracy gam a kici mah hi in ah, tua lakah gam lian mahmah khat ahi hi. I theihsa ciat hi, sau gen kei ni. In ah amau pen gam lian mahmah khat ahi hangin ah gal lampangah pen siam vet lo, van le na lamah zong bangmah nei mel lo tu ma in maw. Bang hang hiam cih leh gam lian veve lakah tehkak ding hi leng gentehna in US tawh tehtak hi lo ci mai ni. Tua ciangin ah Sen tawh zong tehtak hi lo mai hi. Tua ciangin ah Russia khawng tawh zong tehtak hi lo mai ve. Tua ciangah India pen a mi a tam mahmah in, a gam gol mahmah in ah, a ianga hih nipingia i cih lamah pen tai vet lo uh amau maw. Biakna lamah tai pian zaw uh hi a paizia maw. Tua hi in ah amau pen bawng khawng lampi a paisak ngelhngelh in ah, tua bang bel a taih kha khawng a khoih kha om leh a heu hi zezen ahi ve. Tua dan a biakna pen a thupisak mahmah hi in ah, a hiang tunai panin ah nung bang tan bang kum khawng pan hiam khat in ah Modi in ah kumpi hong sep a kipan hoih lohna tampi a nei hangin ah gal lampangah pen hong kipuah mahmah hi. In tua kawmkal ah buaina pen hong nei zeuhzeuh den lai uh ahi ve. Buaina nei in ah kuate tawh buai thei hiam cih leh Pakistan khawng tawh zong nung deuh mahmah buai hi ven maw. Nung deuh mahmah hong buai in ah, tua a buaina sung uh ah hong kikapnate ah i et tak ciangin ah a galvante uh pen na hoih sim mahmah ta hi ve. Tua hi in hih tu laitakah a kumpipa uh in ah lim puah mahmah cih pen kimu thei maw. Hih a kidona sung uh ah a galvan zatte le a galte in a kapna uh a thautangte zongin vanlengte zongin ah a tuamtuamte pen na na kap khia mengmeng thei ci mawk ahi ve maw. Tua ciangin ah hih a bawl thakte uh, a sannate uh zong pen, a san thakte uh zong pen hoih mahmah ci. In ah gal a mun khat ah a man a om mun khat ah koih ci pak ni. Tua panin ah KM 20 dong pen thautang tang khat zong bangci dia beng khia man lo, kap khia man lo a om lo hi ci ve. KM 20 pat le maw, tua pat le pen hih thautangte in ah veng zo mahmah hi ci mawk ahi ve. In KM 20 cih pen nai no tuan het lo veve ding maw, KM 20 pen zai mahmah ding. Tua hi in ah thautang hong leng pen KM 20 hong tun a kipan a man na mukhol khin in ah na kap khia pah lianlian hi ci. Tua hi ciangah tu in ah kimuang pian mahmah ta maw India zong. Tua ciangin ah a kap limlim pen hihte thautangte pen a hoihna pen a kap limlim pen khial ngiat lo ci mawk ahi ve. Khial vet lo. Koih sorry cih khawng tam lo dan ahi ve. Kap ahih nak le kia, ahih kei leh kha hi hamtang maw. Tua hi ciangah hih pen India te ah zong pen hoih kisa mahmah ta in ah, tu in leitung in zong pen a mu hi ta ahi ve India te i khutsiamna. Tua ciangin ah galte in ah bangci dia buk thei lo, tua ciang tuate i theih loh kal ah pen len sim dan ahih kei leh kap sim ziau dan ding, tua dan pen tu laitak pen a muh lo hi phot ahi ve. Tua hi ciangah hih a kidalna uh India te i kidalna air defence lam ahi zongin thautang dalna lam ahi zongin ah tua pen tu ciangciangah hoih a sak mahmah uh hi laitak phot ahi maw. In a hiangah amau bekin a nei cih bang hi tuan lo maw. Tun zong pen amau tuate pen neih beh ding maw, hanciam in ah bawl behbeh, neih behbeh hi mai ve. Vanleng khawng zong lei behbeh, neih behbeh ding, tua pen a hanciampi pen uh hi. Gamdangten zong dena i gen dana lei dingin a zong ngen ta ci ve. Ngen ta in ah a hiangah tu ciangciangah pen India kumpi in ah ko a ding zong kicing nai kei na ci phot dan ahi ve maw. Tua hi ciangah lawmte pen dek khuatsa ciah phot ta dih dan hi. Tua ciangin ah India a dingin ah tua a missile te khawng ahi zongin ah, a drone te khawng ahi zongin ah a test zelna uh pen lawhcing mahmah hi ciangah tunai kim a dingin ah amau pen a khantohna lianpi ciapteh tak khat in ah zong amau a na tuat uh hi ta maw. Tua ciangin ah en i gen pen kidalna lam bek i gen hangin ah vanleng zong nungin a gen khin hangin ah tampi tak lei beh ding ci mate. Tua hin tua bek tham loin ah a dangdang zong tampi tak lei beh ding le bawl beh ding sawm uh hi. Ina ahi hangin ah amau i bawl theihte amau tampi bawl ding, amau i bawl theih lohte pen lei ding hi ngiat, amau tua dan lam a tai ngiat. Tua ciangin ah tua amau i neih ci ni, KM 20 pen deihtak a kician tak a veng zo hi a ci hi na. Hih tawh kisai in ah Russia te khong bang hi leuleu le pen amau pen KM pen, KM a kigawm pen 300 bang pen amau a veng zo hi leuleu e maw. India tawh pen kikhai lai pian veve maw. KM 300 huih laka tang taka teh KM 300 pen nai het lo ding ai ve. Tua zah dongah amau pen a na veng zo khin hi na. A ianga Indian zong nei kei cihna hi lo, amau i bawlkhiat ngiatte in ah KM 20 veng zo hi cihna hi bek hi na. Hih 300 te khong zong Russia te tung pan lei in ah tampi tak mah bel nei veve kha ding hi mate. Tua i ciapteh ding, i theih ding. Tua ciangin ah hih amau i hanciamnate pen tua thauvui thautang banah tun laitaka India pen hoih mahmah cih pen tui lam maw, tuipi sung pana zong kap theih dinga na bawl uh e. Tuipi sung pan zong kap theih ding, tui tembaw tung khong pana zong lot mengmeng theih dinga amau na bawl uh hi na. Kician mahmah, hoih mahmah, tua ih cianga gamdangten zong pen a deih mahmah nau tua hi maw. Tua ciangin ah a sawt lo in ah leitung pen India in ah leitung a ding in ah a kithei tham ci dia maw. Van le na bawlkhiatna lam ahi zongin ah, tua ciangin ah kalsuan ziate ahi zongin ah, tua ciang siamna lamte ahi zongin ah, tu zawh sawt lo in ah India pen leitung buppi, hih i tenna leitung buppi lok zo ding hi cih bang dan in ah zong a ki-ummawh ahi hi. Awle, a banah paisuk ni in ah Israel thuthang lamah lutsuk ni in ah, Israel thuthang pen bang nam mawk hiam cih leh IDF te pen mi khat sih beh kik mawk ai ve. Poi peuhmah ai ve. Bang hanga hihte sih beh zel mawk hiam i cih takteh gal nei uh ahih cianga, gal nei uh. Amau pen huai beng cin ah amau i buaina kim nai tengah tu nai-a buaina hong om thak hi in ah, tua tengah pen khat a sih beh hi in ah, a sisa zong om in ah, tua a sisa khat sisa in ah, tua hong sih beh kik khat tawh mi nih si ta. Tua ih cianga Israel pen tu in ah lungkim nawn peuhmah lo maw, piang vet kei hi peuhmah bel ci in ah, nasia taka ahi Israel galkap ahi IDF te in ah a om mawkmawk sawm nawn vet lo. Hih dan in ah i mite tu in ah si mawk hi ciangin ah eite in ah dawm het lo takin ah khauh takin ah i tai kul ding hi. Khauh takin ah i thuk kik kul ding hi a ci uh hi tai ve. Lawmte bel heh lua hi ta mai maw. Tua ciangin ah lina lutsuk ni in ah Jordan thuthang na na om in ah, Jordan thuthang pen bang om hiam cih leh Iran ten bangci dia hih kim nai-ah maw taw, a pai ding a phal lo banah amau i a nokhawite ahi Houthi te khawngin zong na na phal lo ai ve maw, tembawte. Tua hi in ah Iran ten kap uh in ah buaina om, buaina piang ci in ah kigen hi. Hih tawh kisai in ah Houthi te in ah hih Jordan kim nai teng na na buaisak, tua ciangin ah Iran in zong na na buaisak maw. A kipawl ngeingai zong hi kha in ci in ah Iran ten zong pen na na kap gawp dan hi tuak ai ve. Tua ih cianga amau i sawm a bel bang dan a sawm hiam cih leh US te i bangci a, US te a thukimpih gam peuhpeuh pen khat zong sit lo a ban mek ding, ban kap ngekngek ding a ci ai ve. A taktakin ah hih pen US kap ziau le ding hi in ah, a ianga a kim nai-a US galkap teng, US in ah tua kim a galkap tampi koih ei cia tua teng pen a kap masa hi in ah. A hianga tua koihna gamte pen gentehna in Jordan te ahi zongin ah, gam tuamtuam ahih cianga tuate zong na nuam ding hi tuan kei ven maw, amau gam ahih cianga. Tua cianga Iran in ah bangci gal hau semsem ding, sum a muhna uh kiam semsem ding, gal a hauh semsem le amau kiam semsem, amau pawl ding mi tawm semsem, a gal uh tam semsem cihna hi in ah, tua khat pen amau zong mukhol siam lo maw, bangci maw thei kha ngei. Tua dan khat in ah pai uh ahih manin ah khial mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah US te in ah a kapna uh pen mawkmawksak sawm peuhmah lo maw. In ah khauh takin ah, khauh takin ah thuh sawm ciatciat lai uh hi veve mawk ai ve. Tua cianga US in ah ama i omna kim hih Iran gam kim nai-a om mata, Iran gam kim nai-a om US galkapte pen a thak a, thathak tawh, ahih kei leh gal dalna tawh ahi zongin ah tua tuamtuamte tawh mata, thuam cak ding maw, thuam beh dingin ah galtha behlap dingin ah tua panin ah khauh takin ah nawk lai ding hi ci-in ah a kigenna zong om hi. Zong tua ciangin ah ummawh huai hi maw. Tua ciangin ah Iran-te i gamtat dan pen amau mite i gam teng pen ban kap den kei mawk in ah tua tawh kisai in ah Jordan-te in a genna bang ci gen hiam cih leh, missile pen sagih hong kap in ah drone zong pen guk tawh hong kap hi. Ahi zongin hih teng khempeuh pen ka na kapkhia uh hi ci bilbel maw. Ahi hanga kapkhia le pen buaina piang lo hi in ah, ahi hang kapkhia gai sam lo hi ding ahi ve maw. Amau lamah a gen uh ciangah ahi dingah a gen ziauziau bek uh hi in ah, ahi hang na hi khin gai sam lo ci ni. Tua hi in ah, tua tak ciangin ah ngana lutsuk leng Amazon mun pawlkhat pen Iran-te in na na kap leuleu in ah, tua zong gamdang mah hi in ah, bangci dia meikhu lianpi tak le innkang dan tampi tak meikuang maw kimu hi, kimu thei hi ci-in ah gen uh a, pawlkhatte in a uang genna meikhu a vom nguainguai, tuate hong pusuak luahluah, hong pusuak luahluah ahih manin ah nasia taka siatna om ding hi. Hih Amazon company kim nai teng pen limsiat mahmah ding hi ci-in ah zong a gen om hi. Tua company dinna factory mate tua kim teng pen kap dan hi tuak mawk ahi ve maw. Tua hi in ah US in zong pen kap ding khawl ding cih dan khong a gen theih zel hanga a Taiwan taka pen a na gen peuhmah na hi lo in ah, tu-in zong kap pen kap kik ngiatngiat, thuk kik ngiatngiat, ban kap ciatciat mawk a ve US in zong maw. In ah kap ding pen khawl ding lampang pen amau zong ngaihsut dan nei nai vet lo. Kikap bel khawl pak lo ding dan hi leh kilawm sa in tua ciangciang a bat le maw. Tua ciangin ah Houthi-te gukna lutsuk le hang, Houthi-te in zong pen tembaw kap den in ah themcik khat gen hangin ah, hih taka a kap leuleu pen koi taka te kap hiam cih leh San Tuipi tunga tembaw a paite pen kap uh ahi ve. Tua a kap uh pen kuate a kap hiam cih leh Saudi a te a na na kap ahi ve, tembaw pen nih kap ek ahi ve maw. In ah hih amau i thu pen hih Houthi-te le Saudi a te zong pen tu-in ah hong kilem lo ding hong suak in ah ban hong nei toto ding uh hi. Bang hang hiam cih leh hih dan in ah a kap ma in ah Houthi-te lam ci ni, hih tapong Iran lamte i galkap lamte maw, vanleng tukna thathak a kipiakna uh, galvan a kipiakna uh pen hih bang khat ten Saudi a ten ah na na kapsia dan ahi ve. Na na kapsia in ah na na nawngkaisak. Tua ahih ciangin hih Houthi-te zong heh lua hi ta maw. Ehe, no tua dan a vanleng tual kong hih siatsak ngam maw ci-in ah heh cih takah heh ahih ciangin, tua le lawmte vanleng tual lamah kap laitak a amau tuipi tung lamah na thuk kik in ah, tuipi tungah i datsi pua maw, diesel pua, tua tembawpite pen amau na na kap kham ahi ve, nih. In ah supna bel a kua zawzaw bel om hamtang cih dai a, cih bel kithei mah ta, sum tuaktuak kha ding hi. In ah tembawte bang bel sum zaw mai kha ding maw. Tua hi in ah Houthi-te in bang gen lai hiam cih leh, hih dan in ah hong mawk pai phalna om lo khawng ahih kei leh vai nawngkai ding a hong pai nam vua le pen hong kikap kham zel lai ding hi ci-in ah, tembaw khat pen a bawl sung uh zong sawt mahmah. Tua ciangin ah a puak bekbek uh zong tawm a man hi peuhmah lo mate. A van puak uh zong a tawm man hi peuhmah lo, tuate khempeuh tawh kap kham gai mawk uh ahih manin ah, hih tengah Houthi-te le kuate, Houthi-te le Saudi-te pen kilem loh kipan hi. Tu zawh sawt lo in ah buaina hih kikal zong om to ding a, US le Iran lah buaina veng lo ding a, tua dan a a banban a buaina pen a om toto ding nam hong hi pian mawk ei maw. Leitung paizia pen i et ciangin ah, tua ciangin ah Iran in ah Iraq gam kap leuleu ei ve. Iran-te in ah Iraq gam pen bang hanga kap mawk hiam i cih tak ciangin ah, US a panpih gam limlim le US galkapte pen a gam vuah a nawl khat ahi zongin ah, a na koih gam a na hih nak vua le pen khat zong sit lo in ah ka ban zial mang ding uh hi a ci ei ve. Tua hi ciangin Iraq le Iran zong pen pangkhawm mahmah le kilawm lel napi in, ahi hanga na tua ci lo in ah Iran in ah Iraq gam sunga om US galkapte nangawn zong pen tu in ah missile tawh, rocket tawh vik ziahziah maw, kap ziahziah ta hi mawk ei ve. Tua ahih tak ciangin hih tawh kisai in ah buaina pen hong lian to semsem ding, Iraq-te bang dan a hong kampau nam, bang dan in ah hong gamta nam, Iran teng kap le la a lem kei deuh nam maw, in ah cih khat hi in ah, ahi hang a gam uh in ah tu in ah siat lawh ding, Iran in ah kap ngekngek ding hi mawk ahih ciangin tua zong pen kivenhuai mahmah. Ina a kapkap zo lai ding bang hileh pen lungkhamhuai kha ding mate. Ahi zonginah US te omna mun khempeuh bek ka kap ding uh hi a cih sam hanginah tua danin kap zo sam ding a hiam cih nophuai inah ahi hang ei ngaihsut dana pen amau pen na dawi tuan het lo inah van le na zong na nei veve inah leitung bup a uk le a makaih US nangawnin zong pen tu ciangciang bek a buaipih tham veve hi maw. A buaipih tham veve hi inah tua cianginah en pen na pen ki-ol ngaihsutin i kigel kingaihsun mengmeng thei ve. A zenzen inah US inah Kawlgam bang zong kap dih hileh amah kigamla ta hi cianga budget tampi tak bei ding maw. Budget tampi tak bei ding inah Zo inte Zo kente cih bel gen thei khang inah Zo a bel Zo mah inte ahi hang a mi khempeuh Kawlgam sunga mi khempeuh that liang ahi kia leh phuba kilak kikkikna gam maw taw tamlua gam tua paisa khua zong maw. Iraq gamte khawng ahi zong US in kum 20 bang gal tha tawh deihtaka do ahi ve. Ahi hanga do zo loin bek kik veve mawk e maw. Tua dana om mawk inah a gam sunga a om dita a khante mah inah do pen na na do zo zel mawk hi. Tua hi cianga kizawh siang taktak pen haksa cih a gen nuam hi ngei maw. Inah US inah gam neu khat ahi phial zonginah zawh siang taktak dia bel a mi khempeuh ban tha a guadana a muh khempeuh hih gawp ahi kei nak le pen tuhun cianga kizawh taktak pen haksa ta. Tua hi cianga kilemna dinga pen sabuai tunga lungkimna lak mah bel kisam. Tua bangmah inah Iran te zong pen tu ciang US inah buaipi, tua cianginah Ukraine zong pen huh zeuhzeuh, tua cianginah a phuai ama lampang teng khempeuh buaina khat peuhpeuh le huh, Israel zong huh maw tua dana. Huh ahi cianga amah zong pen a tha neih zah ding gentehna 100 laka bang pen 10 bang peuhmah pen mi a huhna bei ahi cia 90 bek tawh ding le a galte a liantham va phu ding taktakin pen US zong pen a kingaihsut veve kul veve maw. Tua hi cianga sumvai khawng zong a gel uh cianga pen 200 val bangin lungkim lo, 200 le cih khawng lungkim kiau, khat le nih khawng bek cih dan hinah a gam uh phallang thukim, phallang thukim lo cih tawh zong a kigenteh thei pian ahi ve hi kidona zong maw. Tua hinah kidona hangin a metna om kei, gualzawhna taktak zong om kei, kilemna mah bangbang zong lem pen hi a ci mi om hi mate. Tuate lakah ci mai ninah nang koi hoihsa pen na hiam cih bel nang i thu ci ni maw. Tua cianginah hih Iran te inah Iraq a kapna tawh kisai inah Iraq lampang paninah thusuah bangmah nei nai lo ahih maninah hih tawh kisai en zong tua ciang tawh khawlbawl phot ninah a tawpna ka gen nop inah US inah tua a sumvai uh pen ong thukim hi pian ta ih cianga Iran pen nasiatak nasiatak a kap ding cih pen theikholhsa hi pian pah mate. Tua hinah tua dena themcik khat gen vat hanginah Lotdaw nuai nung paninah thukimna ngah uh inah a hiang tua zong pen tampi taka thukimna a ngah gawp hi lo maw. Tampi taka thukimna a ngah hi lo inah a thukim mialmial, a thukim a tamzaw cih cianginah hua dan a kikhai luai lo a hi mialmial a zo hi inah tua a tungsang zaw a pen hong zo to lai diam zong kithei lo maw. Amah bang hang hiam cih leh tun zong thuthang om inah galdona dinga sum tampi zat ding lemsa cih pen democracy vai lo hi ci-a a mawhpaih zong om e maw, Pu Trump pen. Tua dan hinah amau zong pen kithutuah lohna tampi tak om veve inah a hiang a gualzo vote tang khat beka zong inah a zawh le a zo hi pah le laih cianga tua dana bel amau bel a taitan suak ding ong suak maw. Tua cianginah bangbang ahi zonginah galvai a gen hi photphot ih cianginah galvai bel galvai hinah tam ei mate guai. Tu-inah i video sau hi kei leh Sen gamvai ahi zonginah tua cianginah Russia gamvai, Ukraine gamvai, Japan gamvai gen ding tampi tak om maw. Tua khempeuh bek gen man nawn kei ni, hih ciangah khawlkhua nong pia phot va le khawl phot ni le maw.